Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura, i d-ittuɣalen mkul ass ɣef 9, ḥaca ma neɛya, mkul ass ɣef 9 alamma neɛya. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ass-akini n wass n ttlata, 6 décembre 2022, attan d 9, aql-aɣ srid di Tizi Uzzu, akken ad d-awiɣ kra n yisallen icudden ɣer tudert-nneɣ, ɣer ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen n Nadal n Leqbayel, adal di tmurt n Lezzayer, iɣeblan sya u sya akked wayen yessefraḥen. Dɣa ad nebdut s wayen yessefraḥen, imi azekka timlilit ara d-yilin gar la JSK akked Larebɛa, RC Arba, imsebɣiyen, la décision akini, axbar-agi ad yessefreḥ aṭas n yimsebɣiyen, ladɣa wid ur yesɛan ara, ula d imecḥaḥen, imi akeččum ɣer wennar ad yili baṭel. Donc, l'entrée gratuite, d ayen i d-tenna s wudem unṣib terbaɛt n la JSK di yiwen le post neɣ ulɣu d amecṭuḥ i d-tessufeɣ di la page Facebook-ines, akka t-id-tettwalim dakini. Donc, msefhamen ɛla ḥsab akka t-id-wwin, imi d-tella la réunion technique ass-akini, ḍelben les autorités bac akkenni azekka les supporters ad kecmen ɣer wennar umenzu n novembre, ad walin timlilit gar la JSK akked RC Arba ɣef 4 n tmeddit, baṭel, bla ma xellṣen idrimen. Acḥal ayagi yettezzi wawal akkagi, qqaren imahat timlilit i d-iteddun, niqal ddurt iɛeddan, neɣ lmatch iɛeddan zdat, donc, le Paradou, taggara, ami d ass-akini, donc, i d-décidin, tameddit-akini i d-décidin, i d-yeffeɣ wulɣu-akini, i d-nnan belli timlilit, donc, ad tt-walin yimsebɣiyen yebɣan ad rzun ɣer wennar umenzu n novembre, baṭel ara kecmen, ur ttilin ara iɣeblan di lexlaṣ daxel, bien sûr, tella l'organisation daxel, kul yiwen ad iɛiwen tarbaɛt n la JSK tuḥwaǧ ad ilin yimɛawnen ar tama-s, axaṭer azekka diɣenni d yiwet n temlilit ara iṣeɛben i la JSK, teẓram acuɣef, axaṭer mazal-itt di la zone yuɛren di le classement. Le classement, wen-t-id-ssekneɣ akkagi, dakini. Mazal-itt la JSK attan deg umkan wis 14 s 9 tneqqiḍin zdat n Paradou i terbeḥ, akken teẓram dakini, sin yiswiyen ɣer yiwen, meɛna mazal ilaq ad teqḍeɛ, ad tɛeddi zdat n Biskra, Lmuludya n Wehran, MC Magra. Ilaq ad taẓ ar zdat, tesɛa timlilit n leɛḍil nettat akked Lmuludya n Wehran. Ilaq diɣenni ad terbeḥ timlilit uzekka, wa tessiyi ad d-terbeḥ di Wehran, bac ad s-nini imahat la JSK teffeɣ-d di la zone rouge, umbeɛd ilaq au moins timliliyin dakini deg unnar umenzu n novembre ad tent-terbeḥ. Donc voilà, lexbar akken yessefraḥen, akka wen-id-nniɣ, imsebɣiyen ur sɛan ara ttawil, i d-ittruḥun mebɛid daɣen i ttxelliṣen. Hedreɣ yiwen ubrid d les supporters, llan wid i d-ittruḥun di Lezzayer, di Blida, di Lbwira, di Bgayet, les voyages kan, plus rnu lfaḍur, tettkellif-asen aṭas, umbeɛd ad awḍen ar dakini daɣen, ilaq ad xellṣen tiki bac ad kecmen, yettkellif, donc, azekka, c'est une façon, akka, imahat ad ssafsin fell-asen, ad ssafsin ɣef yimsebɣiyen n la JSK ara d-yerzun sya u sya. Voilà, donc, d waki d lexbar amezwaru, umbeɛd ayakini, bien sûr, Rabaḥ Ben Ṣafi, d netta ara ibedden ɣer uqerru n terbaɛt, d netta ara ibedden ad idiriji tarbaɛt, imi mazal Milud Ḥemdi neɣ Ḥamidi mazal ur d-iban ara, ma yewweḍ-d neɣ xaṭi, ur d-tenni awal fell-as la JSK. Uqbel ad bduɣ tadwilt, mazal ur d-nnin ara kra, ma yella yestenya, ma yewweḍ-d neɣ xaṭi. Donc, bla ccek, d Rabaḥ Ben Safi, d netta ara ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Dɣa yekkunvuki-d imyuraren akini, ara d-twalim d akini, Mejadel, Ḥadid, Geṭṭal, Ben Zayed, Gemrud, Neccaṭ, Nayt Uyeḥya, Senhaǧi, Uqasi, Uld Ḥemmu, Ḥerrag, Buxencuc, Nayt Salem, Ben Siḥa, Ɛlili, Gennina, Buɛaliya, Mwaki akked Zerdum. Akka tettwalim, llan yismawen iɣaben, Menṣuri, Ṭaleḥ, Ṭaleḥ ixedmen lɣelṭa, akken teẓram, abrid iɛeddan yesxelɛeɣ s lɣelṭa-nni yexdem. Sidi Ṣaleḥ diɣenni, aṭas i s-isbubben, meɛna mačči ḥaca netta, d tarbaɛt merra, ma terbeḥ d tarbaɛt, ma texṣer d tarbaɛt. Watara d Sanogo ur d-ibanen ara, ama donc ur neẓri ara acuɣef, ulac d acu i d-tenna la JSK fell-asen. Donc, pour le moment, ad sen-nini kan, imahat ɛyan, imahat blessin. Llan les blessés, bien sûr, les blessés yellan, teẓram. Les blessés imeqqranen ara iɣiben, mazal ad ɣiben, bien sûr, d Suyad, d Nezla, iban-d umkan-nsen belli tuḥwaǧ-iten tura la JSK, malheureusement, ils sont blessés. Nettmenni-asen ad ḥlun s lɛejlan. Crayṭiya diɣenni, voilà, donc, d acu ad d-nini, nettmenni-asen ḥellu s lɛejlan, u ad d-uɣalen ɣer terbaɛt n la JSK. D acu nniḍen i ara d-nernu? Donc, timlilit ara d-yilin azekka, d timlilit n wass wis 13 di Tilɣuɣa. D timliliyin ara d-ilint merra azekka, tirebbuyaɛ akk ad urarent azekka. Dɣa wen-id-fkeɣ le programme. Le programme, akka d-twalim dakini, l'USMA ad turar nettat d CRB, CSC ad turar nettat akked Cclef, Lbeyyeḍ ad turar nettat d Sṭif, l'USM Xancla ad turar nettat d NC Magra, la JSK, bien sûr, ad terzu ɣur-s Larebɛa ar dakini, Celɣum Lɛid ad terzu ɣur-s Biskra, le Paradou ad terzu ɣur-s, ad truḥ di Beccar la JS Sawra. Lmuludya Wehran ad terzu ɣur-s Lmuludya n Lezzayer. Imi ara twalim, bien sûr, timliliyin akini, anta ara d-iɛeddin di tiliẓri, bla ccek, timliliyin iṣeɛben s waṭas, l'USMA CRB, i d-tettwalim akka, d tamezwarut, u taneggarut i d-tettwalim dihna, l'MCO MCA diɣenni, d yiwet n temlilit ara iṣeɛben ɣef waya, donc, mebla ccek d tiki ara d-iɛeddin di tiliẓri, di tilivizyuwat. Les chaînes de, généralement deux matchs télévisés i d-yettilin mi ara urarent akkagi. Donc, ur umineɣ ara la JSK ad d-tɛeddi di tiliẓri azekka. Timlilit n la JSK akked RC 4, bien sûr, les arbitres désignés, d wiki d-tettwalim dakini, Meẓyani, Ben Ḥemmuda, Belleɣma akked Ɛemrawi. D wikini i d-xeyyer la commission d'arbitrage n la FAF, d nettat i d-isxeyyren. Donc, anwa ara d-yuqmen, anwa les arbitres i d-txeyyer, d nettat i d-isxeyyren d acu les arbitres ara d-yesselḥun timlilit. Inwet-iyi-d kan, wid i d-ikecmen yid-neɣ, ma tzemrem ad aɣ-id-tinim kan ṣṣut ma yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi. Walaɣ Walid Ɛazem, azul, Tagragra, azul, lɛeslama-nwen akk wid i d-ikecmen akka ad d-kkin yid-neɣ. Voilà, Yadaden, lɛeslama-k, Saɛid, lɛeslama-k. Ncallah, bien sûr, akka d-nniɣ, ncallah la JSK ad terbeḥ azekka, ad tkemmel, ad tkonfirmi, ad tuɣal ciṭuḥ ciṭuḥ, alamma tuɣal une grande équipe, ladɣa tura imi d-tewweḍ Mobilis, ad s-tekkes iɣeblan imeqqranen, ad tinvesti, anda ad ilin gagnant-gagnant, akken qqaren, Mobilis ad terbeḥ, la JSK ad terbeḥ, axaṭer d ṣṣeḥ, imi ara d-taweḍ, imi ara tekcem akka Mobilis ar la JSK, ad tqabel qbel ṭṭlabat timeqqranin, ilaq ad tent-txelleṣ, ma ulac yella blocage partout. Umbeɛd, c'est l'investissement, ciṭuḥ ciṭuḥ, ma terbeḥ les titres avec une bonne gestion, et cetera. Surtout, akken wen-nniɣ, la Super Ligue africaine, ma tekka-d deg-s la JSK, ad d-kecmen idrimen imeqqranen, yeɛni Mobilis ur txeṣṣer ara, yecba-d Rebbi, walan mliḥ, stratégiquement, belli tezmer tkebbanit n Mobilis ad terbeḥ ar zdat. Bien sûr, aṭas i iheddren ɣef les actionnaires. Les actionnaires, c'est des actionnaires sur papier d ṣṣeḥ, mais le capital n la JSK, am akken yečča-t ṭṭlaba. Tura ma txelleṣ ṭṭlaba-nni Mobilis, azekka les dividendes, ma terra-d ayen txelleṣ ṭṭlaba-nni, ara d-iṣiḥ kra i mahat les actionnaires. Donc, i weqt ara ten-id-iṣiḥ kra, menɣir les avantages, les privilèges akka izemren ad awin, mi ara ruḥen ad walin les matchs, ayen, icba-d Rebbi, ulac kra n les dividendes izemren ad tent-id-awin di la JSK. Les actionnaires, ils ont investi asmi tebda terbaɛt, mais umbeɛd, ras lmal tečča-t ṭṭlaba. Donc, d acu, umbeɛd ṭṭlaba-nni, win ara tt-ixellṣen, ilaq ad d-yerr ayen ixelleṣ n ṭṭlaba-nni. D'ailleurs, d ayen i heddren ɣef l'augmentation du capital, llan wid yettalsen i la JSK. Ma yella ur kcimen ara la JSK, ad uɣalent des actions. Ilaq ad s-tremboursiḍ, ad s-terreḍ idrimen-is. Yiwen ma yettales i terbaɛt, ilaq ad as-terreḍ idrimen-is. Bon, tagi, c'est un autre sujet, ad nuɣal mbeɛd ɣur-s. Tura kan nkemmel kra isallen i d-yeffɣen, ladɣa di la page Facebook n la JSK. Tamezwarut, ad netreḥḥem ɣef yemma-s n yiwen umyurar n la JSK, les U17, Baba Ɛli, donc, yewwḍen leɛfu Rebbi, voilà, donc la JSK akka tettwalim dakini, xedmen-as-id un message de condoléances, ttreḥmen, bien sûr, ɣef tmerḥumt. Ad tt-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i umyurar akini, Baba Ɛli, yetturaren U17, meẓẓi, ad s-d-ifk Rebbi ṣṣber, am netta, am imawlan-is merra. Voilà, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, d tagi d ssunna n ddunit, voilà, d acu i nezmer ad t-id-nini. Ass-agi diɣenni yeffeɣ-d lexbar yesseḥzanen anda aselway aqdim n l'ALFP, Meḥfuḍ Kerbaj, yewweḍ leɛfu Rebbi, leɛmer-is 69 iseggasen, mbeɛd imi yewwḍen acḥal ayakini. D asmekti kan, Kerbaj iɛedda d aselway n l'ALFP 2011. Umbeɛd iruḥ, iṭṭaxer, yuɣal-d i 2016, iɛedda diɣenni d aselway n CRB i 2008 am i 2010. Azekka ara yenḍel di tmeqbert n Sidi Rzin di Berraqi, di la banlieue d'Alger, akken teẓram. Voilà, nusa-d ar Rebbi, ad nuɣal ar Rebbi, ad t-irḥem Rebbi, u d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, même ula d netta, la JSK texdem-as-id un message de condoléances i d-tettwalim dakini, donc s yisem n uselway n la JSK, Ɛmer Yazid Yarican, akked diɣenni d le club n la JSK, qeddmen i twacult n Kerbaj les condoléances, ɛezzan tawacult n lmerḥum, ad t-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is. Voilà, d acu i d isallen sseḥzanen d ṣṣeḥ. Tura ad nuɣal diɣenni ɣer kra n tlufa qerriḥen quand même, d ayen yeɛnan la discipline, la LFP i d-tettwalim akka dakini, akken tikkelt iɛeddan ur d-yeḥḍir ara Ɛemrani, xaṭer d netta i d le coach en chef, Donc l'entraîneur en chef ulac-it i la main courante, tettwaxeṭṭa JSK ad txelleṣ 20 melyun. Voilà, akka i t-id-texdem la LFP di la page Facebook-ines. Donc c'est la commission de discipline d-yessufɣen ayakini. Terna diɣenni txeṭṭa la JSK 60 imelyan ɛla ǧal les fumigènes neɣ lemḥareq-nni iceɛlen les supporters di les tribunes, ɣef wayenni ad txelleṣ la JSK, xaṭer c'est une récidive, abrid iɛeddan 30 imelyan, tikkelt akini 60 imelyan. Yeɛni les supporters ttawin-d quand même iɣeblan i terbaɛt-nsen, imi ara ttuqamen, imi ara xeddmen akkagi les fumigènes, ceɛlen mḥareq, bon, ça crée de l'ambiance, mais c'est dangereux. Et lqanun, nnan-ak, ayen akka ur ilaq ara ad yili. Tura ad nuɣal, ad nruḥ ad nessebɛed cwiya, ad nruḥ ar tanerzut, ar Weqbu. Weqbu anda yella Murad Karouf ibedden ɣer terbaɛt n la JSK. Melmi kan i d-yewweḍ ɛla kulli ḥal, anda ass-akini timlilit n leɛḍil n Weqbu contre l'US Barhoum, terbeḥ, donc terbeḥ-itt terbaɛt n Weqbu, 6 yiswiyen ɣer 2. D ayen i tt-yeǧǧan tuɣal-d tura ɣer wemkan amezwaru di l'interrégion akini n ccerq. Donc l'Olympique Aqbu attan deg wemkan amezwaru s 18 tneqqiḍin, tettabaɛ-itt-id JS Ǧiǧel s 17 tneqqiḍin, l'IRB Lxeḍriya 16 tneqqiḍin. Anta nniḍen ar deffir le classement, voilà, Busɛada, 14 tneqqiḍin. Umbeɛd, imi ara tṣubbeḍ, ad twalim la JSM Bǧaya, malheureusement, attan deg umkan wis 7 s 12 tneqqiḍin. Et le pire du pire, c'est le MOB Béjaïa. Muqlet kan ɣer wanda tewweḍ, attan di l'interrégion, deg umkan wis 14 s 5 tneqqiḍin ɣef 8 temliliyin. 8 temliliyin, le MOB yesɛa kan 5 tneqqiḍin. Aseggas akini, am akken teɣli-d ssiɛqa, akken qqar comédien-nni-nneɣ, t-irḥem Rebbi, ttuɣ isem-is, semḥut-iyi. Donc balak ay t-id-tḍeggṛem dihina, iḥemmel ad yini ssiɛqa, a ssiɛqa. Donc malheureusement, les équipes am la JSK, am le MOB, aseggas akini ur bdant ara akken ilaq le championnat, malheureusement. Voilà. Donc le MOB attan deg umkan wis 14 s 5, surfet-iyi, mmektaɣ-t-id tura. Qasi Tizi Uzzu, ad t-irḥem Rebbi, ad t-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Iḥemmel ad d-yini a ssiɛqa, a ssiɛqa, Qasi Tizi Uzzu. Donc a ssiɛqa, le MOB nettat tṣubb ar umkan wis 14, ɛla ḥsab ɣriɣ kra akka lexbarat i d-yeffɣen ɣef le MOB, mazal iɣeblan ttezzin fell-as, yezmer lḥal ad tečč tiyita akter n wayakini. Voilà d acu ara d-iniɣ ɣef temsalt-akini. Llant leḥwayeǧ yessefraḥen quand même i d-itteffɣen i les réseaux sociaux. Nwala par exemple yiwet n tlemẓit, Ḥanuti Sara, i d-tettwalim akka dakini, i d-yewwi championne d'Afrique en Afrique du Sud, tekka-d dinna di lkaraté, la discipline sportive karaté. Le comité de village ines i s-yerran tajmilt, u diɣenni mačči rran-as tajmilt, aṭas n wid diɣenni i d-yewwin awal fell-as, imi d-tewwi akka, tewwi le championnat, championne d'Afrique en Afrique du Sud, i d-ikka di yiwet n tilɣuɣa dinna n lkaraté, ad s-nini bravo ula d nekkni. Llant leḥwayeǧ yessefraḥen, bien sûr, et heureusement. Tura ad nɛeddi imahat ɣer wayen nniḍen, ad nɛeddi Ad nɛeddi ɣer lexbarat n la Coupe du Monde. La Coupe du Monde, akken teẓram ass-akini l'événement de la qualification n Lmerruk, la qualification n Lmerruk zdat n l'Espagne. Turar Lmerruk armi d taggara, 120 neɣ 120 dqayeq, ma ur ɣelṭeɣ ara. Donc, 120 dqayeq, 0 à 0, taggara, Bono, Yassine Bono, ma ur ɣelṭeɣ ara diɣenni, Yassine Bono, c'est le gardien n Lmerruk, i qualifié en quelque sorte, puisque d netta i d-iqerɛen les tirs au but, d ayen yeǧǧan Lmerruk tɛedda ɣer les quarts de finale. Ad sen-nini bravo, bien sûr, ferḥen, akka d-tettwalim di ttṣawra akkin i d-iffɣen di Facebook, ferḥen s waṭas, ferḥen mačči d kra, donc, ferḥen nutni akked yimsebɣiyen i ten-yettabaɛen, bien sûr, tmurt-nsen, ferḥen s wayakini. Ad neskel, voilà, Maroc en quart de finale de la Coupe du Monde, ad sen-nini mebruk fell-awen, d les voisins-nneɣ, d atmaten-nneɣ, bien sûr, ad sen-nini mebruk fell-awen la qualification. Dihin dɣa, deg winnat di tama n Qatar, yeḍra-d un incident gar aselway n la fédération camerounaise de football, anda yella yiwen n youtubeur i yeqqaren yettruḥ yettṣewwir-it, yettprovoki-t, d ayen i t-yeǧǧan yezɛef, yezɛef fell-as, yewwet-it, yewwet-it netta akked yiwen yetteddun yid-s d amɛiwen, yiwen yekkes-as l'appareil-ines, Eto'o yewwet-it, winna yuzzel yekkes-as l'appareil-ines, yerẓa-yas, neɣ ur neẓri ara d acu yeḍran, ɛla kulli ḥal. Mais di taggara, Eto'o yewwi-d un mot d'excuse, yessefhem-d, ixdem-d un mot d'excuse ɣef wayen yexdem kan, ur d-excuse ara par rapport ar winna yewwet akkenni, yeffeɣ-d les excuses-agi, mes sincères excuses, yenna-d, bien sûr, je regrette profondément d'avoir perdu mon sang-froid, d'avoir réagi d'une manière qui ne correspond pas à ma personnalité. Yenna-d, je présente mes excuses au public pour cet incident regrettable, mais ur d-yefki ara les excuses i winna i yewwet akkenni, axaṭer d winni d amezwaru, xas c'est un youtubeur, ixeddem lxedma-s, il informe, tura, akken yebɣu yili lḥal, ma yella yiwen, am nekkini, je suis youtubeur, je suis identifié, ma yella kra i d-nniɣ n wayen diri, yella ccṛeɛ, ad truḥeḍ ɣer ccṛeɛ, ad tcerɛeḍ, l'essentiel c'est qu'il soit identifié, u ad d-ibin aniwa. Mačči s tuffra. Donc, ad yili winna yeprovoki-t aṭas ɣef l'affaire temlilit gar tmurt n Lezzayer akked Lkamerun. L'affaire Gassama, akken s-qqaren akkenni, sṭaɛen-as i Gassama. Llan kra ɣur-neɣ diɣenni, on ne joue pas le jeu normal. Terbeḥ neɣ texṣer tmurt-ik, d atmaten-ik, bien sûr ad tiliḍ yid-sen, mais mačči lbaṭel. Diɣen ur d-tesnulfuyeḍ ara lbaṭel, akken qqaren kra, akini, nekkini ddiɣ d wihna, yesɛa lḥeqq neɣ yesɛa, neɣ ixdem lbaṭel. Non, non, xaṭi. Ma yesɛa lḥeqq kan yiwen d lɛali ad tedduḍ yid-s, ma ur yesɛi ara lḥeqq, ala a rrbeḥ, ur ilaq ara, yugi Rebbi ad tedduḍ d lbaṭel. Lbaṭel yugi-t Rebbi. Donc, voilà d acu ara d-yini, pratiquement, uqbel imahat ad nfaraq, bɣiɣ ad wen-id-sɛeddiɣ kra kan leḥwayeǧ akkagi. Tamezwarut, tteswira-yakini i d-iffɣen di internet, i d-tewwi yiwet la page mi qqaren Djurdjura News, iwwi-d tteswira-yakini, taddart n At Ɛisi, i d-iṣebḥen deg Iɛekkuren, Ɛeẓẓazga, Tizi Uzzu, akken tt-id-wwin dihna. La At Ɛisi dihna waqila, donc, deg Iɛekkuren, akken tella At Ɛisi dakini, rrif n Bni Dwala diɣenni, tella taddart At Ɛisi diɣenni. Donc, tteswira icebḥen, nniɣ-as ad awen-tt-id-awiɣ, ad tt-twalim, pour le plaisir des yeux. Voilà. Ad nfak diɣenni, ad nfak balak s lexbar-agi diɣenni, anda imḍebbren dakini n lwilaya n Tizi Uzzu, de temps en temps ad d-nettawi akka isallen sya u sya, dɣa lwali n Tizi Uzzu yemlalen d les parlementaires, les députés, sénateurs, bien sûr, iḍelli, bac ad hedren ɣef unegmu, ɣef isenfaren n unegmu di lwilaya n Tizi Uzzu, ad sqerdcen tilufa, ad yili sqerdcen tilufa, meɛna ur d-yeffiɣ ara le détail, les cellules de communication, imi ara d-awint kra, ad d-fken kan la présentation, mlalen, mlalen, xedmen akka, mais ma yeffeɣ-d kra neɣ concrètement, ulac. Donc, voilà, d aya kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. D acu nniḍen, ad d-uɣaleɣ ɣer la Coupe du Monde, ad d-nini kan, iḍelli, la Croatie d nettat i iɛeddan ɣer les quarts de finale, zdat le Japon. Fukent yiwen yiswi ɣer wayeḍ, taggara, donc, la Croatie d nettat i irebḥen i les tirs au but. Ma d Brésil, nettat tekrazi la Corée du Sud s rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. Tura, akkagi, di teswiɛt-akini, ad yili timlilit n Portugal d la Suisse tettkemmil. Mazal ur neẓri ara ar wanda yewweḍ, ur ẓriɣ ara ma yella wi yesɛan ttawil akkagi ad aɣ-d-yini ar wanda tewweḍ temlilit n Portugal la Suisse, ad t-id-nini akka, di le Top Chat, ma tzemrem ad aɣ-d-tinim awal. Azekka ad d-tili temlilit Pays-Bas akked l'Argentine. Voilà, mbeɛd les quarts de finale, ruḥ akkenni, voilà, mbeɛd les demi-finales, et ainsi de suite. Voilà, d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, i d-ḥawceɣ ass-akini. Ad d-smektiɣ kan mbeɛd le match uzekka, donc, ad d-yili temlilit i d-itteddun n la JSK, la 14e journée, ass n 11 décembre, di Magra, ad terzu la JSK ɣer Magra. Umbeɛd le match Magra ad d-yili ass n 17 décembre, timlilit n la Coupe d'Algérie di Ɛin Defla, la JSK ad terzu ar dinna, ad turar d Skaf Lexmis. Syenna ad terzu ar Wehran ass n 20 décembre, ad turar nettat akked Lmuludya Wehran timlilit n leɛḍil, umbeɛd ad texdem la période aller-akini, ass n 24 décembre, dagi deg unnar umenzu n novembre, anda ad d-terzu le CRB bac ad turar yid-s. Voilà, d acu ara d-ḥawceɣ i wass-akini. Ur ẓriɣ ara ma tebɣam ad d-tessiwlem, sɣur ɣur-wen, ma yella wi bɣan ad d-yini kra, c'est le moment ad d-tessiwlem, ma tebɣam ad d-tinim kra ɣef isallen i d-newwi n wass-akini. L'essentiel, azekka ad d-uɣaleɣ kan akka s lemɣawla, azekka akeččum ɣer unnar umenzu n novembre, donc baṭel, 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 mačči d lbaṭel, baṭel. Donc, azekka, wi bɣan ad yerzu ɣer unnar umenzu n novembre, anda ad d-iḥḍer timlilit n la JSK akked, donc, le RC Arba, c'est, ma tebɣam ad terzum, baṭel. Donc, ur tettxelliṣem ara. J'espère tilufa ad ɛeddint akken iwata. Ad d-smektiɣ kan, l'RCA attan nettat deg umkan wis tmanya, tilɣuɣa, kan tettwalim di le classement dakini. RCA attan deg umkan wis tmanya s 15 tneqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. Voilà. Tesɛa snat temliliyin leɛḍil, ma terbeḥ-itent, quand même, ma terbeḥ-itent, ça lui fait quand même, ça fait 6 points, 21. Ad tali ma d amkan wis rebɛa, ma terbeḥ-itent. Bon, d aya kan, d aya kan ara wen-d-iniɣ, wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen akkit yid-neɣ, wid ara iwalin la vidéo, ur ẓriɣ ara acḥal les j'aime i txedmem i tmanya yid-wen. Ay, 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 nniɣ-awen-d lɛib fell-awen, lɛib fell-awen. Ad d-tkecmem, ad d-tekim, ad teqqimem yid-neɣ, ad teslem akk isallen i wen-id-wwiɣ. Lameɛna, ayen atni j'aime txeddmem, tmanya, tmanya drus, drus. Acu ɣef akkagi, voilà, akka ttwaliɣ, tmanya, aya, xedmut un peu d'effort, un peu d'effort, xedmut un peu plus, bac ad d-yetteffeɣ le direct-nneɣ, ad t-id-ttwalin wiyiḍ. Voilà, atan rnan-d sin, tanemmirt-nwen. Ma d lebɣi akken ma tellam akka tura 31, ilaq ad txedmem j'aime. Pourquoi pas, hein, pour donner du tonus i l'émission akini. Mazal ttheggiɣ iman-iw ad tt-qeɛdeɣ encore plus, ad d-nettawi même les annonces, win yebɣan une annonce ad tt-id-yesɛeddi, ad tt-id-iceyyeɛ, ad tt-id-sɛeddiɣ. On va essayer d'augmenter. C'est vrai, l'audience-nneɣ tṣubb tineggura-yakini, mais lketra n wid yettwalin l'émission-nneɣ ttwalin-tt mbeɛd. Tura akka yella le match, il y a une concurrence quand même, match Portugal akked n takni, voilà, Portugal akked la Suisse. Bien sûr, aṭas i yettwalin le match, umbeɛd ad walin la vidéo-yakini s leɛqel-nsen, melmi ifuk le match, ad walin la vidéo-nneɣ. Donc, wid ara tt-iwalin la vidéo, ula d kunwi tzemrem ad txedmem j'aime. Ça va aider un peu le travail-nneɣ bac ad d-yettbin un peu plus pour ad nuɣal l'audience-nneɣ n zzman, ur neẓri ara llan kra xedmen-aɣ signal. Umbeɛd, aṭas n wid i d-ttemlileɣ qqaren-d a Dda Muḥ, anda-t micro ouvert-nni, anda-t akka, ur ken-nettwali ara tura, qqareɣ-asen nekkni xaṭi, mazal nettkemmil leqdic-nneɣ daymen ur yeḥbis ara. Ma aṭas ad neqqim yiwen wass yumayen akkagi ur d-nxeddem ara, mi nekkni akken lexbarat i d-nettawi, donc ur nettɛeṭṭil ara aṭas, ma yella kra wi yebɣan ad d-issiwel, ad d-issiwel, ad d-yini akka rapidement, ma ulac ad nwet ad nɛeddi. Donc, voilà, tanemmirt-nwen, ttwaliɣ mazal-iken i 10 i d-ixedmen j'aime, c'est dommage. Je respecte, ɛla kulli ḥal, ṛṛay-nwen. De toute façon, j'aime akini, mi wen-id-nniɣ, c'est pour donner un peu plus d'audience ar zdat, même kunwi ad teẓrem belli il y a un direct, neɣ ad ken-yaweḍ lexbar. Wama sinon, on ne gagne rien f leḥwayeǧ akini. Voilà, on ne gagne absolument rien i temsal am tikini. Voilà d acu i d-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.